Aquí estamos preparando la superficie donde va a estar nuestra fogata. Es muy importante que se seleccione un área adecuada para este fin, que esté alejada de las tiendas de campaña y que esté alejada de fuentes de fuego. Rascamos en la tierra para llegar a la capa mineral, que es la tierra, para que esta no se incendie. Y así tenemos nuestro lugar donde va a quedar la fogata. En un momento les mostraremos el siguiente paso. En un momento les seguiremos el siguiente paso. Vamos a hacer un redondel de piedras para contener nuestra fogata. Esto sirve para que si sopla el viento, no apague el fuego. Y así tenemos nuestro hermoso redondel. A continuación vamos a proceder a poner el material que vamos a quemar. En este caso seleccionamos un montón de ramas secas que nos van a servir de combustible para bañarnos al fuego. ¿Y pasamos frío o no? Es como que Vamos a empezar con los más delgaditos. Seguimos con nuestra fogata. En este momento procedemos a preparar lo que será nuestra yesca. Esto nos ayudará a que encienda de manera más fácil, ya que es madera menudita, que está muy delgadita, muy seca y va a prender de volar. Porque mira, esos dos chiquitos yo los puedo ocupar, este grande lo puedo ocupar dos, ustedes van a quedar con el grandote, ¿no? Porque ese está bueno, con este con el mejor se va a tapar bien. Y ya trae el rojito, la coloración roja y ya su ropa. Ya. Pero bueno, no sé cómo era su idea. Ahora todo lo que necesitamos es un pedernal y una hoja afilada. Este pedernal está hecho de magnesio, el cual al frotarlo suelta una chispa de aproximadamente 1600 grados, lo cual nos va a ayudar a encender nuestra fogata. Vamos a ver si nos sale a la primera. Sí, mira, vamos a moverla para que todos queremos nosotros. Obviamente no nos salió a la primera, pero seguiremos intentando. Se te va a salir de control. ¿Te lo vas a acabar ya? Me olvidaba una pequeña técnica, que hay que poner unas limaduras de magnesio para que cuando caiga la otra nos ayude a encenderlo. Ah, no, seguramente. Así era.
así ya. Así lo logramos. Vamos a escombrarle un poquito. Hazle rápido. No dejes que se apague. Bueno, tal parece que esto no quiere funcionar. Volvamos en un momento cuando ya la fogata esté encendida. Listo. Después de 1000 intentos, lo logramos. Ahora solamente hay que alimentar el fuego. ¿Que trae otro de estos? Gracias. Trae otro y no se ve. Fuego. Fuego, amigo. Dejemos lo que crezca. Esperemos que este fuego nos mantenga calientitos toda la noche, que nos sirva para que nos alimentemos. Entonces, vamos a ser felices. Trae otro de esos, ¿verdad? Y así, al caer el atardecer, nos despedimos desde un hermoso paisaje con una rica fogata, reportando desde Monte Tlaloc, parte del eje neovolcánico transversal, justo al ladito del Iztaccíhuatl.